Анисимовтар сайылыктара Дьокуускай куорат бэс хатыҥ мастарынан киэркэйбит түөлбэтигэр турар. Тиэргэн иһигэр сынньанар дьиэ, киэҥ-куоҥ веранда, баанньык уонна ийэ, аҕа ууһун историятын кэпсиир түмэл тутуллубут. Биэриибитин Галина Семеновна реставрациялаабыт уот кыһыл өҥнөөх миэбэлиттэн саҕалыыбыт. Интерьергэ маннык өҥү Индия, Кытай, Дьоппуон, Марокко олохтоохторо сөбүлээн тутталлар. Бу өҥ баайы-дуолу, дьолу түстүүр диэн этэллэр. Галина Семеновна бу мебели хантан ылбыккыный уонна дьэ хайдах реставрациялаан, оҥороон, краскалаан таһаардын? Бу ыскаап эмиэ Тойбохойтон тиийэн кэлбитэ. Онтон буоллаҕына бу остуол, бу сундууга эҥинэ холобура коллекционердартан ылбытым майгынтаарабын, маарынатаарабын. Уонна буоллаҕына барыта маннык дьүһүннээхтэр этэ, кугас дьүһүннээхтэр этэ бу иистэнэр массыына турар сир. Ону дьүһүнүн бээ уларыта түһэрбит дуу диэн бараммыт. Ылбытым даҕаны эргэ кырааскатын ыраастыы түөһүс куркалаан бараммын кыһыл красканы ыламмын краскалаан кэспитим уонна бу кытыытын туоҕунан дьоннор кэлэннэр уже японскай курдук буолбут дии дииллэр се онон наһаа улахан уустук ыарахана суох ылбытым даҕаны көннөрү дии тугунан краскалаан кэбиспитим үрдүмэй красканан онтон дьэ маннык мебель бэйэтэ туспа ураты тыыннаах буоллаҕа дии эргэ мал уонна дьэ хайа дойдуга хаһан оҥоһуллубутун историятын эҥин арыйан кэтээн көрбүтүҥ дуо? Интернеккэ көрөөччүбүн сорох туохтарын холобура уонна бу туох диэххэ сөбүй оттон 100 сыллааҕылар иһин элбэхтэр холобура биһантан аҕуонтан эн тахсыл сыллааҕылар онтон мин үксэ хебискэ киминээҕэ хебискэ киминээҕэлэр онон буолана мин наһаа олох урукку былыргыга тохтообаппын ордук хебискэ кеми Ол ону хомуйаатыбыт. Биһи дьоммут онно олорон астахтар дии ол үйэҕэ. Уонна бэйэбит эмиэ. Онтон дьэ бу эргэ маллар хайдах тыыннаах буолаллар эбитий? Бу эргэ маллар олох киһини бэйэлэрэ тардаллар диэн. Уонна бэйэлэрэ бэйэлэрин кытта эмиэ тардаллар. Холобура, миискэнэн ылаҕын, онтон тигиккэтэ тиийэн кэлэр диэбит курдук. Ол иһин хайдара биир тугулбутун адына тиийэн кэлбитигэр туох буолан хаалар уже комплект холобура бу кыһыл туохпар бу юбилейдаабыппар бэлэхтээбиттэрэ коллегаларым онтон буолан аһарбыт эбэбит иһитэ тиийэн кэлэн турдаҕа дии ити курдук бэйбэйтигэр тардыһар иһит мал-сал барыта бэйбэйтигэр тардыһар уонна ураты тыыннаах оны ити эбитэр буолана били сыта даҕаны атын дии холобура кирдэххинэ атын урукку туох тиийэн кэлэр Онтон ити турар хундук ханнык мастан оҥоһуллубут дии санаабыккыный Галина Семеновна? Тиит мастан оҥоһуллубут. Тиит мастан диэн ыарахан ыйааһына. Уонна манна эбэбит туттар малларын халларын туохтуубут. Уган. Баанньык бэс чагданныгар турар эбит буоллаҕына, уһаайба ортотугар веранда тутуллубут. Ол нөҥүө өттүгэр хатыҥ чараҥ суугунуур. Галина Семеновна ыалдьыттар, доҕоттор, аймахтар кэллэхтэринэ, сайыҥҥы сылаас киэһэлэргэ ирэ-хоро кэпсэтэргэ анаан, ортотугар сымнаҕас миэбэли, чэй иһэргэ сандалыны уурбут. Бу верандабытыгар буоллаҕына отучча биэһинчэ киһи киирэр аадьы. Ол иһин мин итинни оҕолорбун иҥин аҕаламмын манна бырааһынньыктатыахпын, оонньотуохпун, көрүлэтиэхпин баҕарабын. Биир учаастакпыт интэриэһинэйдик арахсан турар. Ити өттүгэр 10 суотай, онтуота барыта хатыҥ, онтон бөттүгэр бу 10 суотайын барыта бэс. Уонна буолана бу мантан туох ойон таҕыстыбыт даҕаны хэп ити көрөр сиэркилэҕэ көрөр дии холобура. Ону мин кэргэним эппитэ ол онно душтан мустуохайын диэбит. Онтон ээ чахайда баччараакка душ буолуоҕай диэн баран ылан бу маны бу сиэркилэ кэннэ душ. Онон буолана бу маны иһдьэ киирдибит даҕаны дьиэттэн тута таҕыстыбыт даҕаны бу манна дуспут буотарай били Поликарбонатынан тулатын хаайбыт эбиккитчи? Аа, поликарбонатынан тулатын хаайа. Маны буона мас мэһэйдиир уонна дьоннор иин турнаан тохтообот буолан. Суунар сирбит, иһит сууйарбыт, иин барытын манна бэйэтигэр үрдүттэн бар. Ону буона бу манна суунабыт, манна ол иһиппитин сууйабыт, ону буона ол тугахтаах турбалаах диэки турбатынан септиккэ баран түһэринна. Таһыгар душ кэннигэр онно септик бар. Биэдэринэн уу таспаккыт? Биэдэринэн уу таспаппыт Кутарбытыгар иҥэрэ тохтуубут уонна итии уу холбуубут итиннэ туохтарынан мантыбыт электрическэй дии. Ол иһин сылаас уулар түһэллэр. Эп табыгастаах да? Аа, табыгастаах наһаа үчүгэй. Судургу. Сэ уонна дьэ бу илии хуунар кытары бу иһит хуйар эми тус-туспа уурбуккут гигиена да өттүнэн ыраас буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Уонна көрө бу барыта урукку туохтар дии. Бу эмиэ. Билигин маннык улаханнык көрбөттөрө буолуо баҕар. Бэс улаханнык туохтаҕына үүммэт эбит э. Аны хараҥа баҕайы, ол иһин бу хараҥа өттө сырдык өттө диэн ааттыыбыт. Ону буолана туох ол иһин сырдата таарыйа биһиги ити солнечнай батареялары туохтар уурбут фонариктары. Онтон буолана хантахпыт аайы хас мас аайы ити уурбуппутугар бэс аайы уурбуппутугар онтубут тыган иһэр буота. Ол иһин бэйэтэ сып-сырдык, кэлдэрэ туох күнүскэ хаһаатар курдук буолан хаалар. Киһи хараҥа булла даҕаны тыган кэлэллэр. Оччоҕуна күһүн хараҥаҕа дьэ бу уот холбуһатаабакка бу күнтэн энергия ылар батареялары туһанар буоллаххытчы. Оннук. Онтон дьэ бу маннык поликарбонат төһө сылаас эбит дуу, эбэтэр хайдах дуу, төһө биһирээтиҥ? Бу поликарбонат буоллар туох ити күн тыктаҕына аһары итии буолар, онтон буолана тымныыга ити күһүҥҥү хараҥаҕа анньан олох сылааһынан биэрэ турар. Уонна үчүгэй тойохуна күн аайы күн күн аайы диир курдук киһи улам хараҥа буоллун барытыр күннээх курдук. Оны ити дьоннор тас өттүттэн кэлэн бараннар оо ол былаан туохтаргыт уоттах тураллар дии дииллэр. Онон биһиэхэ күнүстэри түүннэри сырдык, күнүстэри түүннэри күн тыгар биһиэхэ диир курдук. Ити музейгытын эмиэ поликарбонатынан оҥорбут эбиккит. Үрдүтүн ааһа. Үрдүтүн поликарбонат сырдык үчүгэй. Анисимовтар тиэргэннэрин кэтэх өттүгэр түмэл туттарбыттар. Манна төрөппүттэрин сырдык олоҕун, бэйэлэрин оҕо саастарын кэпсиир, көрдөрөр тыһыынчанан экспонат баар. Үксэ сэбиэскэй кэмҥэ оҥоһуллубут иһит-хомуос, туттар тэрил, мал-сал эгэлгэтэ баар. Музей бастакы хоһо ийэлэрэ Аграфена Васильевнаҕа ананар. Педагог киһи туттубут мала, иһитэ-хомуоһа, таҥаһа-саба көрдөрүүгэ турар. Галина Семеновна хас биирдии мал сөптөөх миэстэтигэр турарыгар санаатын уурбут. 1996 сыллаах холбоспуппут уонна Анисима Илья Ильичтин Тойбохойтон төрүттээх уолга кэргэн таххыбытым. Ийэтэ сүрдээх истиҥ, эйэҕэс Сивцева Аграфена Васильевна манна туоҕун хаачыстыбатын көрдөрүүм эрэ. Буоларар. Үйэтин сааһын тухары кыра кылаастарга алын сүһүөхтэргэ учууталынан үлэлээбит, детдомҥа иитээччинэн үлэлээбит. Онон буолана кини малахала, кини муспут тэрилэ барыта Тойбохойго хаалан хаалбытын уола барытын көһөрөн табаарыһын кытта сүрдээх үчүгэй Дьулус диэн табаарыстаах ол табаарыһын кытта көһөрөн аҕалбыттар манна онтон буолааны биһиги 2011 сыллаахха бу дачаны Солободниковтар диэн нууччаларыттан атыылаһан ылабыт ол атыылаһан ылбыппытыгар итиннэ биир эрэ дьиэ баар уонна баанньык эрэ тутуллан турара баар этэ онтон ийэбит була биһини кытта олорунан оо дьэ малбын-салбын манна аҕаларым буоллар туох манна кэрэһэлиирбит көрдөрөрбүт эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаах этэ сөп ону кини ити суох буолбутун кэнниттэн биһиги ийэбит баҕа санаатын толоробут диэммит манна бу туохтары тутаммыт барытын иһитин хомуоһун киллэрэн таҥаһын-сабын оҥорбут оҥоһуктарын муспут бу брошкаларын, оҕуруоларын, значоктарын бүс-бүтүннүгү манна тиһэн оҥордубут. Онтон уопсайа холбоон дьэ бу эһиги түмэлгитигэр төһө элбэх экспонат баары ааҕан көрбүккүт да Галина Семеновна? Олох ааҕан көрбөтөхпүт наһаа элбэх. Наһаа элбэх буоллаҕа дии араас барыта бар. Туох баар чаһыытыттан тиийэ, иһититтэн, хомуоһуттан тиийэ, чаанньыгыттан, бу туохтарыттан тиийэ наһаа элбэх баар. Ол иһин киһи кыайан аахпат курдук. Ону мин бэйэм инники баҕа санаам буоллаҕына, үөрэтэр оҕолорбун аҕаламмын манна хас биирдиилэригэр тиэмэ биэрэхпин баҕарабын. Ол тиэмэ үөрдэхпинэ кинилэр дьэ ону көрөннөр үөрэтэннэр бу хас сыллаахха оҥоһуллубут эбитий, хаһан манна баар буолбут эбитий, ханнык туохтар фабрикалар оҥоһуктара эбитий диэн үөрэтиэхтэрин наһаа баҕарабын. Уонна дьиҥинэн уопсайынан мин бэйэм бу маннык түмэли тэрийэрим буоллаҕына 1992 сыллаахха Чиряевтэр ааттарынан гимназияҕа үлэлии киирбитим. Ол онно Николай Константинович биһиги директорбытыттан саҕаланнаҕа дии барыта. Кини буолана олох ис-иһиттэн музей эрэ туохтаах били өйдөөх-санаалаах диэбит курдук гимназияны барытын олох музейга кубулутан иһэр. Төрдүттэн киниэхэ онно Константин Спиридонович аҕата эмиэ музей түмэлин тэрийбит киһи буолар. Онон кинилэр хааннарыгар бар. Ол Ол биһиэхэ эмиэ гимназия үлэһиттэригэр сыстыбыт дьаһаныыбын. Бу буоллаҕына эбээбит ол самовардара тураллар. Самовартан дьаһаҕалааммыт. Уонна ол хаамай улахан туга подноһа. Ону буолана кэлэн көрбүт дьоннор буоллаҕына бу маннык иһиттэр наадалар эбиттэр эһиэхэ диэннэр бэйэлэри кытта бэлэх аҕалан биэрэллэр. Сөп. Манна буоллаҕына биһи эбээбит тутта сылдьыбыт бу туохтара баар. Холобура биһи манан өр сылларга биһи манан аһаабыппыт быһыытынан сөп. Онтон хоторо хайдах эрэ маннык мас амтана кэлэр курдук буолан хаалбыт онтубутун уу дьэ бу маны хата биһиги туохтуур эбиппит диэммит туох баар тугун барытын мунньаммыт ол мясорубкатыгар тиийэ сковородалар пельменницалар бу туох оҥорор вафли оҥорор иһиттэр игин дьэ бу манна хаалынан тураллар сөп тугу даҕаны бырахпаппыт уонна буоланы миигин ити үксүлэрэ этэллэр эн коллекционергын буолааттылар мин коллекционер буолбатахпын мин мунньааччы хомуйааччы ол эбэтэр собиратель диэммин сөп. Холобура, коллекционердар диэннэр бэйэлэрэ туспа дьоннор кинилэр атыылаһаллар, атастаһаллар, мин эйдэһии бөҕө буолаллар. Онтон буолана мин буолана оннук гыммаппын. Түмэл иккис хоһугар иһиттэн ураты араас ис хоһоонноох статуэткалары, биллиилээх дьон үлэлэрин-хамнастарын кэпсиир открыткалары, дойду историятын сэһэргиир значоктары, сайдыы суолун сэһэргиир фотоаппараттары тыытан, тутан-хабан көрүөххэ сөп. Сэбиэскэй кэмҥэ дойдубут фабрикалара, собуоттара күн эгэлгэтин оҥорон айан таһааралларын дьиэ кэргэн дьоҕус түмэлэ туоһулуур. Эбэбит талаана олох элбэх. Кини фотограф эбит. Ол иһин буолана Тойбохой нэһилиэгин иҥин бүтүннүүтүн Тойбохой дьоннорун, дьонун-сэргэтин барытын хацка түһэрэр эбит. Инньэ гынан наһаа элбэх хацка олох киниэхэ баар этэ. Ону биһиги ити Тойбохой музейыгар ыыталаабыппыт. Барыта хаатыска. Уонча фотоаппарат бар, онтон бу фэттен холобура хаамай урукку кэмнээҕи дии саныыбын быһалар. Мунна мин аҕам эмиэ хаатыска түһэрэр этэ. Ол иһин маннык фотоаппараты элбэхтик көрбүтүм. Онон хаамай сыаналыыр фотоаппаратым быһыйдыр. Бу хаҕайын барыта тирии быһылаахчы. Тирии. Олох дьиҥнээх туохтан тирииттэн оҥоһуллубут. Оны үлэлииллэр дубалар? Үлэлэ. Барыта үлэлиир. Үлэлээбэт туох улаханнык хуох быһалар. Барыта үлэлииллэр. Сен ону ити туохтан туох баар итииттэн иин туохтан сөптүнэн ити баар үлэлээбит буолан сөптүн куттан аһаныыбын. Онно дьэ бу манна араадьыйалара, туттубут маллара-саллара, ол фильмоскоптар игин барыта бааллар. Магнитофон. Ону бу биһиги сыбаайбабытыгар билэхтээбит иһиттэрэ бу тураллар холобура. Биһиги тоҕуһаалтаһаллах ыал буоллахпыт дии, ол отучча буолан эрэр. Отучча сыл буолан эрэрсэ. Эһиги бу маллар хайдах наардаан уурталаабыккытый? Биһи көннөрү туох полка гына оҥортоотохпут дии. Ол полкар бэрэ бастаан аан бастаан фотоаппараттарын уруохха диэммит саҕалаабыппыт. Онтон аҕабыт магнитофоннарыттан хаҕаламмыт, туттар тэриллэртэн хаҕаламмыт. Онтон эбэбит наһаа Ленины туохтуур. Олох олен эбэбитигэр остуол наада, рабочий остуол наада эбит диэммит. Онтон да учуутал киһи буоллаҕа дии ол иһин перолар, иҥиннэр бүтүннүү ити урукку кэминээҕи туттуллубут малса. Уонна бу значоктара эмиэ темаларынан эбит. Мин маны кэнники билбитим ол кини эрэ көрдөрбүтүнэн. Онтон ийэбит Аграфена Васильевна көрдөрбүтэ буолар баар билиҥҥэ дойдум хообута була. Кластер барыта тустуунан тугунан бараллар эбит. Эм онно онно манна хартаппын ити ракушкалары хомуйан кэлээччибит. Элбэх хиргэһиччибиппыт. 2005 сыллаахтан били тугунан хаалаан олох Голландияны Голландияны барына кэлбиппит ол кэллэхпит аайы тугу эрэ тутан кэлэҕин мунна манна һыртаххына сэ 12 оҕо аҕата бу Семен Ефремович Дедюкин ону буолана кини бииргэ төрөөбүт быраата летчик Афанасий Дедюкин ковид кэмигэр ити хуох буолан хаалбыта ону буолана саҥаспыт Татьяна буолана бу кини үйэтин сааһын тухары Арктикаҕа туох полярный летчик үлэлээбитэ Ону бу маннык значоктары мунньар значоктары мунньар эбит. Ол онтукатын бартын бу музейдаах кыска эйиэхэ диэн бу бартын бэлэх ууммуттара маннык элбэҕи. Араас барыта бар. Онон убайым Аппония кэриэһигэр бу барыта сылдьаллар. Уонна ото кинини өйдүү саныы сылдьар буолаппыт куруутун киниэхэ махтана диэбит курдук. Ону таһынан убайым бу ото урукку дьоннор буолуо бары маннык мунньаллар эбит диэн. Сөп. Ону биһи эбээбит кини буолан маннык альбомнарга тиһиллибэккэ даҕаны сырытталлар. элбэх тугунан сылдьаллар, нобуорунан. Ону инникитин манныктары оҥоруохпут диэн хайбыт ойҕону араас эргэ маннык былыргы альбомнар элбэхтэр. Убайбыт Афанасий Ефремович бу маннык туо тиһэн оҥорор эбит былыргы туохтары, артыыстары уруккуну онно була манна Россия даҕаны артыыстара, тас даҕаны дойду артыыстара барыта бу маннык тиһиллэн халан хаалбыттар. Бу тураллар дьэ көрүҥ. Кэргэним ийэлээх аҕата Аграфена Васильевна Сивцева уонна Илья Николаевич Анисимов. Илья Николаевич 5 сыл курдук дьиэдэһэрии толонугар сылдьыбыт холобура сүрдээх сэмэй туох киһибит улаханнык били бэйэлэрин кэпсэммэт дьоннор ото ол кэмнээх дьоннор инник бэйэлэрин да кэпсэммэт кэпсэммэттэр эбитэ буолуо сөп онон буолана мин кинилэргэ үгүрүйэбин эрэ маннык курдук үчүгэй дьоннор үтүөкэн дьоннор кэлэн олорон ааспыттар эбит дьон ол иһин биһи өбүгэлэрбит бу үйэтитэн хаалларбыт малларын-салларын, эһээлэрбит, эбэлэрбит малларын-салларын, бу ийэлэрбит, аҕаларбыт хаалларбыт малларын-салларын хайаан да үйэтитиэхтээхпит. Уонна бу кэлэр кэнчээри оҕолорбутугар, дьоннорбутугар кэпсиэхтээхпит диэн. Сөп, өссө маннык бу балыктаах туох аквариум курдук самовардар, расписной самовардар эмиэ элбэхтэр. Сөп, маннык тугунан оҥоһуллубут. Онон подновкар тиэ барыта биир комплект. самовар. Бу мундукка биһи көрдөхпүтүнэ эмиэ интэриэһинэй иһиттэр тураллар дьи. Киһи манна киһи сэргиири элбэх дьи. Киһи сэргиири наһаа элбэх. Ону булан бу бу тугуй диэн ыйытар булахана бу сахарница. Манна хаахар иһитэ баар эбит сөп. Манна тугуна Англияттан кэлбит диэн. Онон буолана эми билбэт этибит. Ону ити хасыһан интернеттен көрөн иҥин уонна маннык ханнык эрэ ватсапка маннык тыл ыйыты кэлбитэ бу туох иһитэй диэн ону мин билэр буоламмын оттон улаханнык хайаабатаҕым аты дьоннор наһаа тохтообуттар этэ муммуттар тэммиттэр аҕай этэ бу туох иһитэ буолар диэн Галина Семеновна дьэ бу муннукка көрдөхпүтүнэ эһиги түмэлгитигэр араас иһит хомус барыта баар дьи мас даҕаны иһити көрүөххэ сөп таас даҕаны иһити көрүөххэ сөп хурустаал даҕаны баар уонна өссө киһи Хаамый эргиирэ, дьэ бу билээгэ. Билээгэ. Бу буоллаҕына Илья Николаевич Анисимов биһириигэ бэйэтин кытта илдьэ сылдьыбыт олох араарбакка илдьэ сылдьыбыт билээгэтэ. Бу маны эбэбит олох хараҕын харатын курдук харыстыыр этэ, курутунукта сылдьар этэ. Ону буоллаҕына бу манна киллэрэн бит бу үйэтитэн туруорабыт. Маны быйыл бу Кыайыы аһуһан сылынан гимназия бүтэр эмиэ дьэммит оҕолорго көрдөрөммүт эмиэ туспа бэйэтэ эмиэ сонун экспонат буолар. Кыайыы флягата буоллаҕа дьэ. Оны дьэ бу эргэ малы халы быраан кээспэккэ киһи хайдах харыстаан уура сыдьыахтааҕый? Онтон бу барыта хрустаал иһиттэрсэ тугунан ону кырдьык маны били алдьанаан кээһэнэн халыктырын диэн киһи наа куттанар ол гынан баран манна көрөн туохтаан ырыттахха санаабар үчүгэй турар туох да буолбат курдук Наһаа улаханнык элэйбит, алдьаммыт курдук. Бу он туох иһиттэрэ хомустара бу маннык курдук көрү былыргылыы. Урут маннык сиэккэ де туһанын дьайдьар бу кефир иһитэ маннык туох иһитэ чэй тимир Аны туран буолана мин эппитим курдук төрөппүттэрим бииргэ төрөөбүт 12-бит диэбитим ону биһи кыра оҕо сылдьаммыт буоллаҕына туох бу иһити мин олох көрөн улааппытым маннык курдук иһиттэри ону буолана дьиэбитигэр хайааппыт ол итээн аҕайаан элбэх оҕо алдьатара иҥин элбэх буолла дии итээн аҕайаан хаалбыта көрөммүн туох маны хомуйуохпун мин бу иһити диэммин ити коллекционердар группаларыгар баарбын ол онно киирэммин дьэ бу хомуйсаммын хитэрэн эрэбин сөп. Бу хитэрэн бараммын мин маны дойдубар таһаараммын дьоммор бэлэх уунуохтаахпын. Ол курдук оттон тугу үчүгэйи көрбүппүн урукку оҕом хааһан санатары малын салын көрдөхпүнэ бэлэх уунабын. Холобура ааспыкка сахарница диэн биэрбитим. Туох иһити. Аны туран буоллана туох бил биһиги бэйэбит баайаҕаҕа мин төрдүм баайаҕа ол онно буоллаҕына ийэбит тоҕуһун сылыгар анааммыт кинигэ таһаарбыппыт уонна бэйэбит олорбут дьиэбитин уоппутун сөргүтэммит онно бырааппыт биһиэнэ коллекционер Максим Дидюки онно дьэ туохтааммыт көхнөн буоламмыт терраса хаҥаттан тутаммыт онно ол дьиэ иһигэр барыта. музей тыына эмиэ. Онно биһиги сайыннар олоробут. Ол иһин тыытыллыбат буоллаҕа дии оннук турар. Галина Семеновна дьэ бу дьиэлэрин таһыгар маннык музей оҥостуон баҕалаах дьоҥҥо биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Бу маннык түмэллэри тэрийин бэйэҕит тэлгээҕитигэр да буоллун, дьиэҕитигэр да буоллун, кыра кыараҕа син барыта кыраттан саҕаланар. Онон буолана бу өбүгэлэргэ дьоҥҥут иһиттэрин, хомустарын, таҥастарын, малларын сылы бэйэҕит ыччаккытыгар, дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар үөрэтэр гына тэринин, быраҕыман тугу даҕаны барытын хаанын. Уонна историята буолла дии хаамай сүрүнэ хаһан хантан кэлбитэ, туохтан оҥоһуллубута, туох материалый, сыаналаах да сыаната суох дуу диэн итинник курдук. Онтон эн коллекцияҕар дьаһаамай сыаналаах тугу көрүөххэ сөбүй? Ленин төбөтүн. Самый сыаналаах Ленин төбөтө буолуо кырдьык. Миллионунан сыаналаах дииллэр диэтинник Ленин төбөтүн. Онон дьэ көрүллүө билигин интернеккэ үчүгэйдик сыныйан. Ол Ленин төбөтүн араската уһуллубута буолуо. Ульянов Ленин кыра эрдэҕинээҕи төбөтө. Эргэ малы бырахпакка бу курдук сааһылаан түмэн ыччакка көрдөрөрү, кэпсиири ааһан, биһиги тулалыыр эйгэбитин бөхтөн-сахтан эмиэ харыстыыбыт. Ону тэҥэ хас биирдии эргэрбит малга дьикти, кэрэ иҥпиккэ дылы.